A ver, necesito acá a la directora de coro La Danza de Dios, kay washaman listo. La hermana de tu presencia divina, su persona. ¡Vamos, cantamos! Tukuy crikkuna tantanakunchik, Hatun Diosllata kushichinkapak. ¡Eso! Kuna tantanakunchik, Hatun Diosllata kushichinkapak. Kallarimanta kunan punllakama, ashta watakuna pasamushka. Kallarimanta kunan punllakama, ashta watakuna pasamushka. ¡Ari, Yaito! Pagui Dios, pagui Yaya. ¿Cómo estamos, Pastor Raulito? Wasita Dios kushkamanta. Y la familia Gloria Eterna. Eso. Wasita Dios kushkamanta, kushikushpami tantanakunchik. Vamos, vamos. Chikan chikan llaktakunamanta, Diospa wasipi kushikunchikmi. Chikan chikan llaktakunamanta, Diospa wasipi kushikunchikmi. Ari, Yaito, chikan chikan llaktakunamanta. Diospa wasipi kushikunchikmi, Dios. Vamos, eso. Ministerio de Alabanza, Coro Rey de Dios. Exaltamos a Dios. Vamos, la Grey de Dios. Agradecidos a Dios. La Grey de Dios. Siempre, siempre adelante, hermanos. Este año han batido récords, ¿ah? ¡Vamos! ¡Eso! Kay sumak wasita kushkamanta. Kanllata alli nishpa takinchik, kay sumak wasita kushkamanta. ¿Y cómo dice? Kamata rurashpa kawsashunmi, tukuy kawsaypi kuyak Jesuslla. Kamata rurashpa kawsashunmi, tukuy kawsaypi kuyak Jesuslla. ¡Vamos, vamos! Achka pagui panikuna, ¿verdad? Makipi waqtarishun kushilla kajuna. Solo pagui kuyak Yaya Dios, sumak wasita kuwashkankimi. Pagui Dios. Solo pagui kuyak Yaya Dios. Pagui Kishpichik Jesús. Kama wasipi kawsashunmi, ñukanchikta pushankakama. Kama wasipi kawsashunmi, ñukanchikta pushankakama. Kamba wasillapimi kawsashun ninchik Dios. Ñatak urmankiman pani. ¡Vamos, mamita! Gloria a Dios. Makipi waqtarishun kushilla kajuna.